Ayo, Kak, Kak, ayo. Ayo, Kak, maju, maju. Sini, sayang. Sini, sayang. Adiknya, adiknya udah boleh main, tapi udah main. Ini main, main, main. Lagi jauh ya, kan berat datang. Weh, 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 weh. Siapa yang di band? Wah. Adi konyang singa, Rai. Penyebabnya adalah apa, Om? Peraturan beserem. Aduh. Ané ngibing harus nak cenik ajak nak lingsir. Tuh, né Kak, tuh, né nganggo kacamata putih tuh, tuh, né ngibing uning. Oh gitu, gimana bener? Kéné, kéné ya. Raga nak kerauhan. Oh, gitu. Iya, tapi ulun ada, udah, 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 udah. Itu gua. Tuh, dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Duniané kamu singa, baru dini, baru kita, baru nya, baru PPI. Arah, arah, tuh artinya uluk-uluk tuh. Ayu. Iya. Wah, ngomong tuh geladak geruduk. Éling-élingan. Ada Wayu mai teka jani. Ada apa? Tuh malu tatasan. Pariwara. Kénak waga gena suroten tek magerwa, rengap arah sira kira Gusti Ayu Rai. Oh. Wadya tumijil sira walu nating dirahan adanawan. Eh. Wah, lah. Eh, bungut tengah doang. Bungut, ya? Hah? Bungut, ya? Eh, bungut tangan. Gigi, ya? Eh, nyangkit. Si Kohen. Mas Duet, Mas Duet. Pariwara. Eh, aduh, aduh. Kénak waga gena suroten tek magerwa, rengap pawarah sira kira Gusti Ayu Rai. Bu? Artiné apa? Bu? Sekawi. Artiné apa? Sing ngomong sekawi. Kan? Pariwara. Kénak waga gena suroten tek magerwa, rengap pawarah sira Ayu Rai. Bu? Artiné? Basa Kawi. Udah tiban udah di Pragina sing ngomong basa Kawi. Tak nakon nanti artiné. Sing ngomong. Pariwara énak arenga. Tuh maksudné. Ayo. Ayo. Kita tinintip wong tineju. Duh, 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 jadi bahasa gitu. Dengar dulu, dengar. Sisian kita jani mangucap. Aduh, lu. Iraga dini dadi dadua dadi sisia. Sisia kesayangan dening Ida pamekas sesuunané Dyah Bhairawi. Iya, bener. Mata rai jani. Aduh, Déwa Ratu. Men, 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 men. Kéngkén ada mirip tuarah pangandikan tutur Ida. Ada dini rangria sunya. Ada iraga dani dadi panyeroan sayang. Dini kabawa di jagat Sunya Antara. Ngiring Dayang Bhairawi. Lo kena cara pemunyin ni lo, he. Tapi pakulun sugra Ida mapesengan Dyah Bhairawi. Benar. Nih, jadi ini raga dadi sisia. Ih. Tang tangkil, semangat di mangkin, Madé Rai. Yén ada pabesen Ida, Ibi, Madé Rai kawan atin Nyi Rai. Tangkil manis semengan, gitu pangandikan Ida, apa mirip ada, lan tangkil. Tangkilin jani. Nah. Madé Rai, jangan jani jodoh domba. Berjalan, berjalan lo, titiang nyarengin.